चलो, तो लास्ट टाइम सर ने मे बी सारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सब कुछ समझा दिया था, है ना? सो द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पार्ट इज़ रियली कंप्लीट, ओके? और बीच-बीच के चैप्टर में इफ यू रिमेंबर आई हैव ऑलरेडी टेकन द सम न्यूमेरिकल पार्ट्स आल्सो, है ना? मैंने बीच-बीच में सारे न्यूमेरिकल पार्ट लिए थे आप लोगों के साथ, करेक्ट? है ना? तो अब पार्ट है ना एटॉमिक वाला, द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वाला, उसमें कैसे क्वेश्चंस आते हैं, वो करेंगे, ठीक है? और उसके बाद टेक्निकली चैप्टर खत्म हो जाएगा, ओके? सो आज का क्लास सिर्फ़ और सिर्फ़ हम लोग एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करेंगे, जिस टाइप के क्वेश्चंस आपको स्कूल की एग्ज़ामिनेशन में आएँगे, फ्रॉम द पार्ट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ओके? चलो, लेट अस बिगिन। ओके, so I hope everyone is able to see the screen clearly now, है ना? चलो, ओके, चलो शुरू करते हैं। सो द फर्स्ट क्वेश्चन गोज समथिंग लाइक दिस। डिस्क्राइब द ऑर्बिटल्स विद द फॉलोइंग क्वांटम नंबर्स। आपको इन क्वांटम नंबर्स के जरिए क्या डिस्क्राइब कर पाना है? यू नीड टू डिस्क्राइब द ऑर्बिटल्स, ओके? ठीक है, चलो लेट अस बिगिन। आज का सबसे पहला मौका हम लोग किसको देंगे? टी को। हाय, हाय टी, आर यू देयर बेटा? I guess she is having some problem. कोई बात नहीं, चलो let us give chance to Saloni. Hi Saloni, you are there beta? Yes, sir. Yes Saloni. So can we start with you beta? You need to describe the orbitals with respect to this quantum numbers, okay? So the first is n equal to 1, l equal to 0. कौन सा orbital है ये? S orbital. Right, and the full name for full address to this s orbital will be? Yeah, sir. One full address to this orbital will be 1s, 1s. है ना? Right, correct. Good, Saloni. Can you try for the second one? N equal to 4, L equal to 2. 4 D. 4, yes. D. D or P? D. D for donkey, right? Yes. Correct. So it's 4D. Great, Saloni. Good. Can we go for the next one? Let us give chance to Akshat. Are you there, Akshat? Yes, sir. Yes, Akshat. N equal to 4, L equal to 3. Which orbital it is? 4F. Yes, sir. 4F. 4? F. Sure F. हो आप? Yes, sir. Perfect. Sure. Very good. Great. Let us go for the next one. N3, L1. 3 3P. Sure? Yes, sir. 3P. Yes, sir. Sure. Great. So this was worth for 2 marks question in examination, right? So I hope it is pretty simple, all of you. आपको पता चल गया है कैसे क्वेश्चंस आएंगे आपको एग्जाम में, है ना? चलो, let us go for the next one. How many subshells are associated with n equal to 4? And to answer this, I will choose Vaishnavi. Hi Vaishnavi. Are you there, beta? It's okay, Iti, no problem. I can understand, no problem. It's okay, Iti. Yes, Vaishnavi, beta, can you unmute? Okay. Maybe आज weather के हिसाब से सबके वहाँ पे problem है. Let us give chance to Astha. Hi Astha, are you there? Astha? Okay, Astha also has a problem. कोई बात नहीं. Kiyosha. Are you there, Kiyosha? Yes, sir.
Yes, Kyosha. So can you tell me how many subshells are associated with n equal to 4, beta? Sir, just a second. Sure. I'm not sure. कोई बात नहीं, जितना भी आता हो आपको. Um, 3. How did you find out that? कैसे? The n minus 1. Perfect. The subshell is given by what? L, right? So L की values कहाँ से कहाँ तक हो सकती है? 0 to n minus 1. Correct. और 0 to n minus 1 मतलब क्या होता है बेटा? 0 से 4 minus 1 मतलब 3. 3. So what are the possible values of the subshell possible? 0, 1, 2 or 3. Correct? Right, Kyosha? Yes, sir. So now can you tell me what will be the number of subshells possible? 0, 4. 1, right. And now give the names for them. नाम दो उसके. 0 मतलब L का 0 मतलब क्या होता है? S. So it would be 4s. Correct? Yes. 4p, 4d Very and 4. good. Super. Correct. So understood बेटा कैसे करना है आपको पता चला? Yes, Right. sir. Great. Okay. So let us go for the next one. The next one is, Kyosha, I want you to remain unmute, okay? Which of the following orbitals are possible? कैसे करेंगे बेटा? Okay, I guess she has muted herself. No problem. कोई बात नहीं. Let us give chance to Rudra. Yes, Rudra. Are you there? Yes, sir. Yes, Rudra. So can you tell me which of the following orbitals are possible? So 2s and 2p. Why 1p and 3f are not possible? So because p subshell do not have one Yes. one orbital. Yeah, correct. जो शेल नंबर 1 होता है उसके लिए सबशेल p पॉसिबल नहीं है. सबशेल p starts with shell number 2. So you are definitely correct. 1p is not possible. So Rudra, what about 3f? Is it possible? No, sir. So because This, f has only Mhm. 4 and 5 orbitals. हाँ मतलब ऐसा नहीं बोलते. We say it in, we put it in bitter words. कैसे रखते हैं इसको? We say that the fourth shell has the capability to expand the subshell till f. मतलब जो आपका f subshell होता है वो main shell number 4 से ही शुरू होता है. Right? Correct? Yes, sir. So 3f is not possible. Very good. Thank you, Rudra. Okay. चलो, let us give chance to for the next question. किसको चांस देंगे? यस, देव चंद्रा. देव, आर यू देयर बेटा? देव, आर यू देयर? देव, आर यू देयर? Dev, are you there? You have unmuted yourself, beta. Okay. Let us go for someone else. Today I've done something. I'm not going to give the chance for those people who raise the hand. I'm going to give the chance for those who never raise the hands. And someone who never raised the hand is Neil. Hi, Neil. Are you there, Neil? Okay, Neil is having some issues. No problem. Okay, let us go with Maurya. Hi, Maurya. Are you there? Yes, sir. Yes. Yes, Maurya. So the next question is, giving reasons, which of the following sets of quantum numbers are not possible? Okay, it is not possible. Let us begin with the first one. N equal to 0, L equal to 0, ML is 0, and MS is plus R. Is this set of quantum number possible? No, Why? because the value of the principal quantum number cannot be 0. Super, very good. So this is not
possible. Perfect. Let us go for the next one, Maurya. N equal to 1, L equal to 0, ML equal to 0, MS is minus half. Is this quantum number address for an electron possible? Yes, sir. Yes. Sure? Just have a Yes. look at it. Yes, perfect. It is possible. Very good. Good, Maurya. Let us go for the next one. Who's gonna get the chance now? Yeah, let us give to Vidit. Hi, Vidit. Are you there? Yes, sir. Yes, Vidit. So the next set of quantum number is n equal to 3, L equal to 3, ML equal to minus 3, MS plus half. Is this set possible? No, sir, it is not possible. How did you come to know, Vidit? Ma'am, because n is equal to 3 and L is also equal to 3. Yes, very good. So L can have the values from 0 to n minus 1 only. Perfect. So that is why over here, this is possible. Perfect. Devalana, just a second, beta. I'll just address this question and then come to your doubt. Okay. Yes. Vidit, can you go for the next one? N equal to 2, L equal to 1. Oh, sorry, this is not possible, right? Yeah. N equal to 2, L equal to 1, ML equal to 0, MS minus R. Is this Yes, possible? sir, it is possible. How did you come to know? Sir, because n can be 2, L is less than n, and Very good. L can be 0 and MS can be minus 1 by 2. Super. Perfect. So this is now. Okay, Debalana, which exact part you are not able to understand? I'll just unmute you so you can tell me from there. Okay, beta? Yes, Debalina. Tell me. Which part you are not been able to understand? Sir, I did not understand the second part. थर्ड में बी वाला ना? Yes, sir. देखो यहाँ पे ऐसा पूछा गया है कि नंबर से क्या आप इलेक्ट्रॉन के क्वांटम नंबर्स को डिस्क्राइब कर सकते हो, मतलब हाइपोथेटिकली डिस्क्राइब कर सकते हो, क्या ये वैल्यूज पॉसिबल हैं? तो पहले वाले में तो n इक्वल टू 0 था, इसलिए मौर्य ने हमको बोला कि वो नहीं था, विच इज करेक्ट। अब सेकेंड वाले में आप देखो n की वैल्यू मैंने क्या ली हुई है, 1 है। अब l की वैल्यू क्या होती है देवोलिना? It has to be always less than n ना, 0 to n minus 1, right? So that is why ये 0 to n minus 1 में ये 0 आ जाता है, so L is also possible. Now ML is nothing but your magnetic quantum number, and your magnetic quantum number can take place can take the values of what, from minus L to plus L, है ना? वो minus L से लेके plus L तक की values ले सकता है, तो उसमें हमारे पास तो 0 ही है, तो यहाँ पे 0 है, तो this is also okay, admissible. And MS can be plus half or minus half always, so this is minus half. Over here all the four quantum numbers were falling into its place, and that is why he said that this is possible. Did you understand that, Bolina? Yes, sir. Great. Okay, so I would like now, who will answer the next one? Yes, I see one of a very bright kid over here, Nishtha. Hi, Nishtha. Hi, sir. Yes, Nishtha. So can you tell me for this next one? You need to give me the subshell for the following quantum numbers. Okay, start. N equal to 3, L equal to 2, ML 0, MS plus half. What is the subshell possible over here? I don't get the question. Like subshell in what terms? I didn't get it. आपको जैसे उसका एड्रेस बोलते हैं ना, 1s बोलते हैं, 2s बोलते हैं, 3s बोलते Okay, हैं, yeah, okay. हाँ वैसा वैसा आपको यहाँ पे बताना है। क्या है यहाँ पे, क्या पॉसिबल होगा? 3D. Thank you. श्योर हुआ? Yeah. Very good. Yes, it is 3D. Perfect. Can you get me the second one, beta, Nishtha? N equal to Yeah, 4, sure. L equal to 1. 4P. Super. Very good. Yeah. Very good. Perfect, Nishtha. Great. Good work. Let us have an add-on in this question, which was there in some, last year's final examination paper. Okay, I'll ask this to Shaili. Shaili, are you there, beta? Yes, sir. Shaili, can you tell me with 3D and 4P, which was predicted by Nishtha,
which one will have greater n plus L value, and which one will get filled up first? 3D. The n plus L value is greater for 3D. You mean to say it is greater for 3D? Are you sure? No, greater for 4P. It is greater for 4P. Are you sure? Yes. Okay, chalo, let me calculate it with you. Okay, chalo, I'm writing it over here, right? So I want you to answer 3D के लिए n plus L rule आपने कैसे लगाया बेटा? What is n over here? N is 3. Okay, and D के लिए what is the L number? 2. Okay, so what is n plus L value over here? Perfect. अब आप 4P के लिए बताओ मुझे. 4 plus 1 is equal to 4. तो इसकी वैल्यू कितनी है? 5. Correct. So the n plus L value for both of them are equal, right? But still, Shaili, can you tell me which one will get filled up first? 3D. Why 3D? Because You are absolutely correct, Shaili. Just give me the reason. Don't worry, don't worry. R3 is lower than 4x. Yes, N is lower. perfect, perfect. Where n plus L values are equal, we the shell number. Whichever shell number is lesser will get filled up first. So 3 is lesser. That is why 3D will get filled up first, then 4P. समझ में आया आपको? Great, Yes, sir. very good, Shaili. Great work. Chalo, let us go for the next one. Now, this was quite an important question from examination point of view. So please do pay attention. Who will go first? Let us begin with Prakhar. Hi, Prakhar. Are you there, beta, Prakhar? I guess connection problem. आज सही में weather बहुत खराब है. Okay, no problem. Let us go for Rahil. Hi, Rahil. How are you? Yes, Rahil, you can speak. You have unmuted yourself, beta. Yes, Rahil, you can speak, beta. You have unmuted yourself. Is it me? I am not able to hear you. Are you able to hear me, everyone? Please, everyone, give a thumbs up if you are able to hear me. Okay, so Rahil is having a problem. No problem. No, Rahil, you are not audible. You are not audible, Rahil. Okay, get it. It's your mic problem. Just उसको ठीक कर लो. मैं आपको बाद में चांस देता हूँ. Okay, चलो. उसके बदले किसको चांस देंगे? Yes, आज महर्ष को चांस देंगे. Yes, Maharsh, are you there, beta? Yes, sir. Yes, Maharsh. So you need to indicate the number of unpaired electrons in number A. The element is P, which represents phosphorus. So can we begin? Yes, sir. Okay. So for phosphorus, can you tell me the atomic number? Sir, I don't remember. 15. I'll give you the atomic number. It is 15. But Maharsh, I'll really recommend, please, आपको 1 से 30 तक तो अब आने चाहिए. Okay? ठीक है? Okay, sir. Yeah, great. Go for it. चलो, अब शुरू करो. Devanjana, just a second, beta. After this question, I'll take your doubt. Okay? Yes, Maharsh, शुरू करें. So one कैसे S करेंगे? will get 2 electrons. Superb. 1s will get filled up with 2 electrons. Then 2s will be filled with 2 electrons. superb. 2s2. Then 2p will be filled with 5 electrons. No, sure. Will it be 5 electrons? 6 electrons. Right. Perfect. 2p6. Right. Good. Then 3s with 2 electrons. correct. Then 3p with 3 electrons. Very good. Perfect, Prakhar. Sorry, it is Maharsh, right? Right. Yes. Maharsh, can you tell me the orbital diagram for this now?
ऑर्बिटल डायग्राम मतलब वो जो बस बन के मैंने सिखाया था ना, वैसा वाला डायग्राम आप बता सकते हो मुझे? Yes, sir. ओके So ग्रेट देन, चलो लेट अस बिगिन. सो 1s के लिए कैसे इलेक्ट्रॉन्स भरेंगे हम लोग? two electrons, one will face upwards and second will face downwards. Super, correct, with the opposite spins. Then Same goes with 2s. okay, so one with upwards and one with downwards. Then Yes. 2p. Yes, we will fill all the boxes with two electrons. One will But face I want you upwards. to I want you to tell Maharsh the procedure. मैं Okay, so पहला ऑर्बिटल भर दूंगा, कैसे भरूंगा इसको? you will fill the first bus which is on the left side, Yes, then with the middle suppose one, say very good, then the right, super, and then then now the I'll go first one for the again, okay, great, with the then the pairing, middle right? one, yes, and the last one. What is the rule obeyed over here, Maharsh? Can you tell me? What is this rule? ये जो आपने pairing किया, उस rule का नाम क्या था? Who gave the rule? You remember? Starts Hund's with rule. M. It's okay. Hund's rule. Okay. Yeah. Good. Chalo, go for 3s. How will fill this? With 2 electrons, Superb. And now 3p. all the boxes with one electron. Very good. So now can we conclude our question? It asks us how many number of unpaired electrons are there. So how many number of unpaired electrons are there over here? 3. Very good. Perfect. समझ में आया आप लोगों को? I hope everyone has understood. Maharsh has done an extraordinary job. Good. Good, Maharsh. Thank you so much. All of you have understood, right? सबको पता चल गया है क्या करना है? But यहाँ पे now I want you to tell something else. Okay? Now see over here. हर बार ये आपको 1s से शुरू होके पूरा यहाँ तक लिखना पड़ता है, जो हम लोगों को सर ने एक ट्रिक बताया था, राइट? वो SS, PS, PS, DPS, DPS वाला, राइट? अब I can make your work simpler. How? Where you can find out the way to trim down your electronic configuration. Okay. How to trim down the electronic configuration, I'll tell you. Whenever you write the electronic configuration for any element which is greater than 10 suppose, वहां पे आपको पता होगा कि the 10th element is having an inert gas label. कैसे? उनकी सारी orbits filled है. जैसे कि आपको पता है नियॉन इज द एलिमेंट व्हिच इज हैविंग एटॉमिक नंबर 10, है ना? तो आप 1s2 2s2 2p6 लिखने के बदले अगर आप स्क्वायर ब्रैकेट में ऐसे नियॉन लिख देते हो, सो दिस इज कंसिडर्ड अ कंप्लीट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टिल 2p. समझ में आया आपको? फिर उसके बाद आपको लिखने का क्या रह जाएगा? You will be just be left with 3s and 3p. So you just need to write 3s2 and 3p3. That's it. ठीक है? It will cut down your burden of writing and remembering every time and filling up the electrons. Okay? Just a trick. Clear all of you? सबको समझ में आया है? मतलब सब एलिमेंट्स जो 10 से 20 के बीच में होंगे उनके लिए आप नियॉन लिख दोगे ऐसे. फिर ऑब्वियसली जब 20 के ऊपर जाओगे तब उसके लिए आर्गन लिखोगे. Clear? And so on. So this way you can trim down your electronic configuration writing. Okay? समझ में आया आप लोगों को? Okay. चलो, let us go for the next one. Silicon. Who's gonna try for silicon? Vasav has requested me कि मैं उसको chance दूं. ठीक है, no problem. Okay, let us go for Vasav. Yes, Vasav. Tell me, silicon. Sir, atomic number is 14. Superb, very good. The atomic number is 14. So 1s2. Okay. 2s2. Okay. 2p6. Okay. 3s2. Okay. And 3p2. Perfect. So now over here till everything will be filled up. ठीक है? तो मैं सिर्फ इन दोनों के ऑर्बिटल डायग्राम्स बना रहा हूँ. सब tell me how to fill them. 3s and 3p. How you need to fill up? कैसे fill up करोगे? Sir, 3s to both the electrons and one opposite is spin. yes, sir. Yes, very good. And then
In 3p only 2 electrons in 2 different compartments. कौन से 2 different compartment? ये second और third ले लूं चलेगा? First and second. It has to be the first and the second. Perfect. Good. So how many number of unpaired electrons are there, Vasav, over here? 2. Very good. So the answer over here is 2. Great. समझ में आ रहा है सबको? पता चल रहा है everyone? Okay. चलो. Let us go for the next one. Interesting one. Chromium. अब कौन आंसर करेगा? Let us go with yes, let us go with Moksh. Yes, Moksh. Yes, sir. हाँ जी, Sir, Chromium. chromium has an atomic number 24. Very good. It has an atomic number 24. Yeah, begin. कैसे शुरू करेंगे? 1s2. Perfect. 2s2. Okay. 2p6. Right. 3s2. Okay. 3p6. Mm-hmm. 4s2. Sure हो? Yes, sir. Okay. And 3d4. are you sure, Moksh, for this? Yes, sir. If you remember, last class में sir ने आपको कुछ बताया था about exchange of energies? Remember? Uncertainty, sir. Not uncertainty, the exchange of energies. Remember, chromium और copper कैसे है पता है आपको? वो क्लास के वो बच्चे हैं stubborn वाले जो ऑफबा और हंड के रूल्स को नहीं मानते. याद आया? Yes, sir. Yes. Why? What happens? That 4s and 3d are very nearer to each other, है ना? Yes, sir. So what they can undergo? They can undergo exchange of energies. An ना? exchange of energies. And due to that, what will happen? The one electron which was supposed to be in 4s, वो किस में transfer हो जाएगा? 3d. 3d में. And hence it will become half filled. और जो भी ऑर्बिटल की सबशेल हाफ फिल्ड होती है उसकी स्टेबिलिटी कैसी हो जाती है? इंक्रीज हो जाती है. Increase हो जाती है. और उस वजह से हम 4s to 3d4 को नहीं प्रेफर करेंगे. We will prefer actually chromium as 4s1 3d5. Okay, sorry, समझ sir. में आपको? Yes, yes. No, no, Okay. it's okay. पर आपको याद आया मोक्ष? Yes, That is sir. important, right? Okay. So now let us change the configuration over here, right? So 4s1 over and here, 3d5. yes, 4s1 आएगा and this will become 3d5. 5. Perfect. Now Moksh, I just want to tell you that till 3p6 everything is filled up, है ना? सब Yes, कुछ sir. paired up है. Yes. And if you know, यहाँ तक आपके 18 electrons हो जाएंगे. और 18 electrons का मतलब क्या होता है पता है आपको? Argon. It is, yes. So इसको कैसे लिख सकते हैं? Bracket Bracket में से argon. argon 4s1 3d5. Correct? Now Yes, I'll sir. ask you the orbital diagram. चलो, let us fill up the diagram. Yes. 4s Sir, 4s और 3d. और 3d. Sir, 4s में एक इलेक्ट्रॉन Okay. and 3d में एक इलेक्ट्रॉन in each compartment. Very good. Perfect. So now can you tell me, Moksh, how many number of unpaired electrons are there in chromium? 7. देखो गिनो पैसे, फिर से गिनो. 1 2 3 4 5 and Oh, sorry, 6. sir. I thought that you told which are not filled. No, not which are not filled, which are unpaired. So how many Unpaired. unpaired? Okay. Sir, Yes, 6. there are 6 unpaired electrons. Perfect. Yes. Good, Okay. Moksh. Great. Thank you, sir. Chalo. Yeah. Let us go for Debolina. Yes, Debolina, you have a doubt, beta. Just a second, ना? हाँ जी बेटा, पूछो. सर ये वाला जो लॉ है मींस आपने जब ये एक रूल एक्सप्लेन किया तो उसमें हाँ. 4p जैसे मतलब उसमें एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सिर्फ एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन फिल कैसे होगा? मतलब अगर मतलब? एक अनपेयर्ड रह गया तो फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन तो फिल नहीं हो सकता है. Are you talking about the exchange of the energies? What I talk right? Yes, What I did right now? yes. देखो, see, I'll tell you. Exactly what happens is over here. अगर हमारे पास यहाँ पे 4s है और अगर हमारे पास यहाँ पे 3d है, ठीक है? अब बात कैसी हो रही थी हम लोगों की यहाँ पे that 4s अगर दोनों filled up है और यहाँ पे 3d में सिर्फ 4 इलेक्ट्रॉन हैं,
तो क्या हो जाएगा पता है आपको? द एनर्जीज ओवर हियर विल ट्राई टू स्टेबलाइज ईच अदर. अगर आप नोटिस करोगे ना देवोलिना, तो अगर 4s अपना एक इलेक्ट्रॉन दे देगा ना, तो वो भी हाफ फिल्ड हो जाएगा, राइट? और अगर 3d वो एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, तो वो भी क्या हो जाएगा? हाफ फिल्ड हो जाएगा. एंड जिसकी वजह से अब क्या होगा पता है? दोनों की एनर्जी दोनों साइड स्टेबल हो जाएगी. And due to which what will happen, now the electronic configuration will be with its least energy and acceptable. ये सिर्फ और सिर्फ कब होता है? सिर्फ दो टिपिकल केसेस अभी तक के लिए क्रोमियम और कॉपर में होता है. And that is why we say कि instead of preferring 4s to 3d4, we will prefer the more stable configuration, that is 4s1 3d5, right? आपकी बात बिल्कुल सही है कि आप यहाँ पे पेयरिंग हुए बिना आगे इलेक्ट्रॉन कैसे जाएगा. बट ओनली इन दिस केस the pairing won't take place and it will first fill up in the 3d, so that what will happen, both the sides the energy will get stabilized, दोनों half filled हो जाएंगे और thus what will you will get equalization of energy. I hope देवुलिना आपको समझ में आया हो बेटा? Sure हो? Okay, great. Let us go for the next question. The last question was the number of unpaired electron in Fe, iron. So who's going to answer for this? Let us go with Swara. Hi, Swara. Oh, sorry. Yes, Swara. So iron. Yes, sir. Iron का atomic number beta? 26. Perfect. So let us go for the electronic configuration. 1s2. Okay. 2s2. Perfect. फिर? 2p6. 3s2. 3p6. Right. Right. And 3d6. Perfect. Very good. So till here, so everything is filled up till 3p6, right? So I'll draw the orbital diagram for 4s and 3d. Correct? Yes, Swara. So now help me with the filling up of the electron. कैसे भरेंगे 4s में? 2 electrons in 4s. How? With same spin or the opposite spin? Opposite spin. Perfect. फिर? Then 1 electron in each of the compartments in 3. 1, 2, 3, 4 and 5. Right? पर अभी भी एक बच जाता है. उसका क्या करेगा? In the first compartment with opposite spin. Super. Perfect. So now can you tell me how many unpaired electrons are there, beta? 4. Perfect. So iron has how many unpaired electrons? 4. Very good. Great, Swara. Chalo. So I hope everyone has understood that from this part of the question, this part of the chapter, sorry, which type of questions are going to shoot up in your examinations, right? Okay. These are the type of questions which will come in your examination and you'll have to answer it like this. Okay? Okay. Let us go for some of the next दूसरे questions, दूसरे type के questions. So I hope everyone is able to see the screen properly, है ना? चलो, let us begin. अब किसके ऊपर जाएंगे? Let us go with Kushal. Hi Kushal. Are you there, Kushal? Okay. Okay. Let us go with Hia. Hi Hia. Hi, sir. Okay. So the question for you is, a neutral atom of an element has 2k, 8l, 5m electrons. You need to find out the atomic number of element, the total number of s electrons, and the total number of p electrons in it. Okay.
So the atomic number will be 15. Very good. So answer for A, the atomic number is 15. Perfect. कैसे पता चला here? Sir, 2 electrons in K shell, then 8 electrons in L shell, and 5 in M. Perfect. So you just added up the numbers. Okay. Then B. How you will be able to find the number of s electrons here? The total number of won't it be 15 again? How can it be 15 beta? S और P orbitals आएंगे ना बीच में, तो सारे नंबर 15 के 15 s orbital में चले जाएंगे किसी के. Oh, number of s electrons as in s subshell. Yes, s subshell के अंदर आपको कितने इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे? 6. How can you be so sure? How will have to find it out? पहले आपको इसका electronic configuration लिखना पड़ेगा ना. Right. So the first step in examination would be by writing the electronic configuration. Tell me the configuration, please. कैसे लिखेंगे? 1s2. Perfect. 2s2. Right. 2p6. Okay. 3s2. Right. 3p6. Sorry, 3p3. 3p3. Correct. समझ में आया सबको? Now tell me here. अब कैसे करेंगे? What we will see? The total. ये S and S. Right. So total number of s electrons कितने हो जाएंगे यहाँ पे? 2 plus 2 plus 2, which is equals to 6. Perfect. Yes, here. And then how many number of p electrons we have? 9. Correct. Total number of p electrons will be 6 plus 3, which is equals to 9. Correct. Good here. Now with this question, I need to tell you something. This K, L and M students are nothing but your main shell, है ना? और ये main shell में 2n square electrons आप पढ़ते आए हो ना, तो देखो कैसे यहाँ पे electrons का fill up होता है. If you see over here, this is the K shell, right? So K shell में आपके 2 electrons, that is 1s2. अब L is the second shell और उसमें 8 electron होने चाहिए. So can you see over here 2s2 plus 2p6, 6 plus 2 is 8. So there are total 8 number of electrons possible in L shell. Where M is your third shell, right? So in that, how many electrons are there? 5. So can you see over here in the third shell, there is 3 plus 2, which is equals to 5. And this way, the shells will get increasing and the number of electrons will come up one after the other. Clear all of you? सबको समझ में आया है ये question? All of you have understood now? Sure है? It's an important kind of question ना? हर्ष नहीं समझ में आया आपको? Yes हर्ष, क्या हुआ बेटा? सर मुझे ये जो एक्सपेरिमेंट डाउट है, पर मैं कब का बोल रहा था, आपने जो ट्रिक बताई ना वो पता नहीं चले. कौन सा ट्रिक बेटा? द आर्गन वाला ट्रिक जो आप बोल रहे हो, जो मैंने ब्रैकेट में लिखा था वो? ओके, देखो मैं इधर बताता हूँ आपको, एक बार लिख के बताता हूँ. सी ओवर हियर. नाउ सपोज अगर मैं लिखता हूँ कोई भी एक एलिमेंट ले लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल आयन ले लेते हैं, ठीक है? जो पहले हम लोग ने किया था ना आयन, वही ले लेते हैं. ओके हर्ष? तो आयन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा हर्ष? आर यू देयर? यस सर. हाँ बताओ, आयन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताओ मेरे को पूरा. 1s2. ओके. 2s2. ओके. 2p6. ओके. 3s2. 3p6. करेक्ट. 4s2. 3d6. 3d6. करेक्ट. तो अब हर्ष यहाँ तक इफ यू सी 3p6 तक सारे ऑर्बिटल्स कंप्लीटली फिल्ड है ना? सब कुछ फिल्ड अप है ना? yes, sir. तो अब ये कंप्लीटली फिल्ड के इलेक्ट्रॉन्स के नंबर बताओ तो मेरे को. 2 plus 2 4 plus 6 10, 10 plus 2 12 plus 6 18. 18 किसका एटॉमिक नंबर होता है? किस एलिमेंट का एटॉमिक नंबर होता है हर्ष? आर्गन. 18. तो इसको पूरे को ऐसे लिखने के बदले हम ब्रैकेट में आर्गन लिख देते हैं ऐसा, और फिर सिर्फ क्या लिखते हैं? 4s2 3d6.
आप ऐसे भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हो। समझ में आया? आपको Yes, sir. पूरा यहाँ से यहाँ तक लिखने की जरूरत नहीं है ना? क्लियर? अब पता चला आपको? चलो, Yes, sir. ग्रेट ग्रेट। सो नाउ लेट अस गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे। या ओवर हियर, quite an important kind of a question, so I'll be really very happy if someone is able to answer. So the question is, in the bromine atom, it contains 6 electrons in 2p orbital, 6 electrons in 3p orbital and 5 electrons in 4p orbital. मतलब आपको पूरा electronic configuration दिया हुआ है. Which will experience the lowest effective nuclear charge? Which electrons will experience the lowest effective nuclear charge? अब ये तो आप जैसा सोच में पड़ गया ना, ये न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है? इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज दिस इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज? कोई बता पाएगा? एनीवन? नियति, आप कुछ बता पाएंगे बेटा? व्हाट इज इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज? हाँ नियति, आई कैन लिसन यू बट इट इज वेरी वेग। Hello, हाँ नियति, यस वी कैन हियर यू। sir. I don't know. ओके, नो प्रॉब्लम, ठीक है। चलो किसी और को चांस देते हैं। वासव, आई नो यू नो इट, बट समवन प्लीज लेट समवन एल्स आंसर इट, बिकॉज़ देन यू नो बाकी सब तो ऐसे के ऐसे ही रह जाते हैं। तुम यू नो देयर आर ओनली 3-4 पीपल टॉकिंग, दक्ष, तू, हरिति, कश्वी, बस फिर बाकी सब तो रह ही जाते हैं। सो आई वांट देम टू आल्सो आंसर, ओके? अगर कोई नहीं होगा तो तेरे पे आऊंगा, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है? लेट अस गो फॉर किसके पास जाएंगे? धृति, हाय धृति। Yes, sir. Yes, Dhृति, can you tell me what is effective nuclear charge? Sir, मतलब आयन है मे बी, मतलब नहीं, कोई बात नहीं, आप अपने टर्म्स में एक्सप्लेन करो। What is effective nuclear charge according to you? चार्ज पार्टिकल तो है। सर आई एम नॉट दैट श्योर। अरे ट्राई करो बेटा। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। ओके चलो कोई बात नहीं, हम लोग किसको चांस देते हैं? दक्ष को पहले चांस देते हैं एंड फिर वासव को भी चांस देते हैं, ठीक है? दोनों एक अपने अपना एक्सप्लेनेशन देंगे। यस दक्ष, टेल मी व्हाट डू यू मीन बाय इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बेटा? Yes, Daksh. I'm so sorry. Can you hear me, Daksh? But I'm not been able to hear you. I don't know why. Just a second, Chaitya. Just a second. Just a second, Vasav. Just a second, guys. Can you hear me, Daksh? But why I'm not been able to hear you all? I don't know. You are also absolutely correct in the chat. So yes, it is the net exactly charge which is being experienced by the electrons
from the nucleus. Okay, so in short, what will happen if this is your nucleus, right? तो न्यूक्लियस के बाद बार बार क्या आ जाएगा, आपकी ऑर्बिटल्स आ जाएंगी. सपोज दिस इज 1s, देन कम्स 2s, फिर 2p का डम्बल शेप्ड होता है ना, तो ऐसे ऑर्बिटल्स होती है, करेक्ट. अब इन ऑर्बिटल्स में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स रिसाइड होते हैं. तो जैसे जैसे आप न्यूक्लियस से दूर जाते जाओगे, ये न्यूक्लियस का उन इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज उसके ऊपर पकड़ कैसी होती जाएगी, कम होती जाएगी. The effective nuclear charge is nothing but the net positive charge which is being exerted by the nucleus on these electrons to make them, there inside the atom. वो पकड़ कम होती जाएगी. तो जैसे जैसे आप न्यूक्लियस से दूर जाते जाओगे, ऑब्वियसली वो पकड़ कैसी होती जाएगी, वो इफेक्ट कैसी होती जाएगी, कम होती जाएगी, राइट. So this is known as effective nuclear charge. So सबसे पहले I want you all to write this definition. So please start writing with me. I'll write it down over here for all of you. Let us begin. So the definition is the net positive charge experienced by the electron. The net positive charge experienced by the electron from the nucleus is called the effective nuclear charge. And sometimes this effective nuclear charge is also represented by the letter Z effective. Okay, yes Vasav, so you're correct. Z effective, what it is represented as, Z effective. Clear all of you? मतलब जैसे जैसे आप न्यूक्लियस से दूर जाते जाओगे, वैसे वैसे उसकी पकड़ कम होती जाएगी. So now you have to decide. Tell me, in presence of 2p, 3p and 4p, which orbital will be the last one? कौन सबसे दूर होएगा न्यूक्लियस से? Yes, it will be 4p because it is farthest from the nucleus, and so the 5 electrons in the 4b will be having the lowest effective nuclear charge. The 5 electrons in 4p orbital of bromine will have the lowest effective nuclear charge. All of you have understood till here? Very good, Chaitya. You have also done exceedingly correct. Your answer is super. All of you have understood till here? सबको समझ में आ गया है? पक्का ना? Okay. Let us go for the next one. अरे ये तो बहुत सिंपल है. कौन आंसर करेगा? चलो, let us go with हरिति. हरिति आंसर करेगी इसका. Sir, the significance of psi square is that it shows the probability of an electron being in an orbital. Superb. So what is psi square? Psi square is the probability density factor, right? Correct? It gives you the probability to find the electron in an orbital around the nucleus. Right? All of you have understood? Clear hai ye? Chalo. Let us go for the next one. ये next one काफी important है क्योंकि कई लोग इसके formulas भूल जाते हैं. चलो कौन देगा? मृणाल. Yes मृणाल. चलो. Let us go with you. Yes Mrinal, you can unmute yourself, beta. Are you there, Mrinal? Yes, sir. Yes, sir. Yes, Mrinal. So the question is, what is orbital angular momentum and spin angular momentum of electron? उनका formula देना है आपको. Sir, 1 second, sir. Yeah, sure. Sir, I don't remember it, sir. बहुत लोगों को याद नहीं. कोई बात नहीं, Mrinal. चलो, mute yourself. I'll ask someone else to help you. Yes, okay? Sir.
Yeah, let us Yes, go sir. for Preet. Preet Periani, are you there, beta? Yes, sir. Yes, Preet. Can you tell me the formula for orbital angular momentum and spin angular momentum? Sir, MVR is No. equal. This is Bohr's second postulate, Preet. तो सर वो h/2 pi. No, Preet. You're just trying to, जितने भी formulas है आप बोल रहे हो, है ना? Right? Probably this is what you're doing, है ना? Okay, no problem, Preet. चलो कोई बात नहीं. हम किसी और को चांस दे देते हैं, है ना? ठीक है? वो आपको बता देगा. No problem. Let us go for I see Parishri. Yes, Parishri. Are you there, beta? Parishri, are you there? Yes, beta. Are you there? You have unmuted yourself. Okay. चलो कोई बात नहीं. I guess she's facing mic issues. Let us go. How are you, Kushi? Okay, she's also having problem. कोई बात नहीं. चलो. चैत्य, tell me the formula. अगर सर ये means क्या? For orbital angular momentum and spin angular momentum, you need to tell me the formula. सर ये भूल गया. भूल गया. Okay. Anyone who remembers it? Anyone? जिसको याद हो? कोई भी है? Just raise your hand. Great. चलो कश्वी को चांस दे देते हैं. Yes, कश्वी. Angular momentum is equals to root L into L plus 1. So this is for orbital angular momentum, right? Yes. So what is it? Root of L into L plus 1 perfect into h upon 2 pi. Right. Very good. Or spin angular momentum, beta? Root 3h upon 4 pi. Superb. The perfect answer is root 3h upon 4 pi. But over here, the answer has not been asked, beta. Formula पूछा है. तो formula क्या लिखोगे? यही ऐसा ही formula है. S into S plus 1 into h upon 2 pi. Correct? ठीक है? समझ में आया आप लोगों को? चलो. ओके. ये प्रॉमिस करता हूँ लास्ट क्वेश्चन है. चिंता मत करो. ओके? मन के मन में गालियां मत दो मेरे को. थोड़ा सा ऐसा आज ओवर टाइम हो गया बट इट्स ओके. कौन बोलेगा द लास्ट क्वेश्चन? ओके, लेट अस गिव चांस टू देबोलिना. हाय देबोलिना. सर आई डोंट रिमेम्बर. और इसीलिए आप इतना लेट बैक बैठे थे, है ना? आइंस्टाइन फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन भूल गए. देबोलिना ना चले ऐसा. क्या कर रही तू तो हरमाइनी ग्रेंजर है. ऐसा नहीं चलता. राइट? चलो कोई बात नहीं. I'll tell someone else to help you. Okay? कोई बात नहीं. नहीं चैत्य, अभी तू नहीं, कोई और ही बोलेगा. कौन बोलेगा? नहीं वासव, you know it यार. Come on. Everyone मतलब रिपीटेड नहीं होने चाहिए. जिसने आज आंसर नहीं किया हो. लास्ट क्वेश्चन. अरे लो. द्विज, are you there, Dwij? Yes, sir. So tell me the Einstein's photoelectric equation. फटाफट. सर पूरा तो नहीं याद, वो एक्सपेरिमेंट कुछ था. द्विज क्या यार? क्या एक्सपेरिमेंट? द्विज ऐसा थोड़ी चलेगा बेटा. इट्स नॉट. ओके चलो, नो प्रॉब्लम. I'll ask Krishna to help you. Okay, Dwij? चलो. Yes, Krishna, are you there? Yes, sir. चलो, great. Tell me the formula, बेटा. E is equal to H2. Are you sure? Only this much?
There are two. One with the kinetic energy. So I want with the kinetic energy. That is Einstein's photoelectric equation. So tell Half me, m- what's the formula? Half mv square Kinetic energy half mv square is equals to h v yes minus nu naught work function. mu minus mu naught. So if you expand this, kinetic energy will be equal to h mu minus h mu naught, है ना? Right? Yes. So Krishna, now can you tell me what does this kinetic energy stands for? What is the kinetic energy standing for over here? Half mv square. But किसका है बेटा? किसका? वो half इलेक्ट्रॉन. कौन से इलेक्ट्रॉन्स का? जो photoelectron. Yes, the ejected photoelectrons. Perfect. Very good. फिर h mu क्या है कृष्णा? The frequency of the electromagnetic radiation. The Superb. energy Very of good. the. Yes, it's just the energy of the photons or the electromagnetic radiation. Perfect. And what is h mu naught, Krishna? Work function. Very good. Work function of metal. Superb. So with this, we conclude the chapter over here and today's session also. Okay. Chalo. Great. I hope. Students, don't go. Just give me 2 minutes. कुछ इंटरेस्टिंग चीज दिखानी है आप लोगों को. देखो, आप लोगों का एक बढ़िया सा एक काम करने वाले हैं हम लोग. चैते सर, आई वुड हाँ जी सर. कि आप ये रिकॉर्ड ये शेयरिंग बंद कर दें. आई एम गोइंग टू शेयर हाँ समथिंग. जी सर. हाँ जी सर.